ama sain che bai le veku vo in chu ka Huan lampang tlem te kalo share ang cheu a Huan nuam de ulek boka hei kan gazebo thing hi kan pa nen kan han trim donatin Huan lama te po na kan han thok don ni hi khwa hi adul de ulek na in avot lutuk lawa aziam khop mai. Don't fall down. Kena nuai lam ka katanga anin na chung lam kakat don ani an buk thei lu to ka hei hi an par moi khop mai helai hian hei mania ka sui angkhanin marcha te an ron triak tran tu a tin heta hianin samtrok le marcha dang te hei an lo la triak ve zel ani hi heng Thlai te hi grow light le heat me da tanga ka ti che an nia hei bor sai be asparagus swiss chard tomato hi chi sang a oma chuan heta hianin marcha chi sang paruk pasari vel om boka tin solama son bokbon te artichoke te oma chuanin hei swiss chard po hi kan pa hian swiss chard da du wang hian swiss chard hi kan nei tam em maya chuan marcha hi marcha pui te chi te ania tin hela hianin ange ni ginger ka ti ve do na hei kan chan ve a chuanin hela hianin sweet potato ange ni kolbasha an ron chau che pang khula ya khwanin heng hi nakina khwalum huna ka son chwa tur an nia tin hela hianin enge ni ka changkha te po duai nan dia heng hi chu an puitling lo mai thei an thi man mai thei ni heng hi a shan pain ka ti le nga yang kha ka in chung lampanga ka ne ka phun chwa le tur an ni khwa lum tran to boka na tho tur tam to khop mai hei ka an tram pack choi ho kha ka phun chwa ka kan e to tin helama hianin ka broccoli te kha la ka broccoli le kohlrabi te ka ti to a khwan vot le de ulaka an thandan turin an thang lowani amai ro chu so lai mi salo ti dewa an ron lian vezel tura ka nga ya hi ka sei chania ni kuma tanga to khan hei classic po an holem lo an thi big lo hei classica po an reng mai tin helama hianin hei spinach alo tro tran to a dania te kada hei ka radish ania an lo triak tran to ni lom khop mai in bulla hian an tram rapi ni ania hei hi tin hei hi nikum lampanga ka onion phun ho khan ya hei lo lang chana hei an tram tlem kada tel boka an tram chu ka ching hnem khop mai panga hianin phak choi khan ni le a chuan hei hi kale ania an ka phun sona ta hianin spinach te kada boka ni hela hianin an tui khop mai ni mina ka baya ka fanu pon atui ti khop mai hei ka radish ania February ni somni pariata ka tu khanya an lo tro tran to hei po hi radish thawania chitni ania hei salad rose an tia hei hi chu French breakfast an tia ni chu ming om ve te chuan helama hian phak choi kar an tram kha ni le a hei purun po an ron than via wa hei collard green kada ani boka tin helama hianin hei an tram po itu kan nei renga ve to na hei
vota te hian kan tia hei heta hianin chana ka chinga an ron tiak tran to a an mu nom tre pani hei te an ron tiak tran ne ala ai hian ka purun ho khan ya hei. How are you doing, honey? Sang lampang ka ban phalo phu sang lampang tan char chari ek race bed pakhat ami kol rabi anya bul ui kan ti angkha hei ta hian hela hianin colored green anya hei khwa hian la nom lo wang hian du ain an la thang chak lo shima heta hianin hei cabbage kan nei kha ka phun chuak taboka heta hian rutabaga abul ui chi ang reng ve tho mizo pon kan du de chi kha oma hei February thato pa katia hei anron khwa vot boka tro chun ron tro har riau maya hei anron tro chane tin heta hianin purun senchi hei hi chu abul per te tia dora tanga ka le ka phun ni ya hei anron tiak tran ve ni hei ti hian hei mei thavela chuanin an lak thei mayang mi container pahnia hianin chana ka chinga an lo la thiak lawa hei hi Chinese radish an tia radish a sei pui ang chi ni a sen ni lovin hela hianin an lo thiak tran to hei po an lom khop mai ka garlic ve thunga nia hei ka garlic po an ron tro thiak tana alom khop mai garlic po hi mei tha June main kan harvest ang chu ni March ni a kada kha ni a hei an ron thiak tane ole hei ka Huan chu ala bear khop mai eng mala lo wa hei man ni khan large te le run te an heng zong hi min han da pui fe ka lom khop mai a an arit box ya tlangwal tha nge chu hei ti hian compost hi hemi raised bed a hian ka da zel dona tin hei mun tam taka hian kala ching lowa hela hianin hei cabbage tlem te ka chinga kan Huan chu soisak hun tur chu anga helom to khop mai kan la vot de ule ka wangin du angin kala tho chhuat thei lawa ti hian kan la omre ni hetla hianin cauliflower kada a khwa vo de wangin kan china ni hi hemi raised bed a hianin hei chana ka ching boka hei an lo chuak far to mai hun reilo te a chuan an ron lian mai don ani khwalum tran dewa tin helama hianin nge beach te ka da khu ka beach te pon ron tro tran to ni hi a then hi chu ni kuma khan ta hian dania om te wangin cilantro pon ron tro to mai khu raised bed hi chu tin alu ka chin na khan ni man ni khan alu ta hian ka chin zo vek to hei an tram te hi khwa vot lu to ban lo si kho ma se khwa lung chuanin ei tur chu om ve ma yang hela hianin kan ei khop bai khop poron om ve ka ringa ma se hei no par not mei do na hei phone ni se helai hi ka alu chin na kha ania nakina thani khata chuan an ron char chuak vek mei do na ni tukin khan ka wa lai phut ve ta hianin mizo an tram pui te nin ka sia kan the ve a chin pon ka ching lowa a the in ka the ni tin helai hianin so a then so rapi ni nia an la chekhop mai a ta hianin beets le swiss chard ka da boka hei an ron to ve tran to ni hei ti hian
helai hianin an tram chi khat ta hian a awm bawk a hei an thang du ang reng khawp mai Florida tanga an tram chi a lian chi an tia ingang takin lian ang mo kala phun chhuak mai thei ni hei pawh hi tin nge ka ti dawn kala hre chiang chia lo a Huanin ka cabbage ho te kohlrabi te pawh ka han dah le a heng ho hi chu helai hianin kina san tok te kala ching leng a helai mun hi man ni khanin kan ha la helai hi I arem chan chuanin helai hian an thur chin katung vele ni Mizoram ang de hlekin ta helai a thing noi le thil tam tak kha kan ha ve a ani pawh that hmel khawp mai hei ole khat le kha kalom share le lok cheu ni e ka huan te an la ramin an la ro ri a pawh ni se thlai an lo to tana mi te hlim em a nakina kala ron share le zel don cheu inia kalome thank you